Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. Head Start Academy khou rui nchamna ganv chanei NEET, National Entrance cum Eligibility Test, kum 2024 khou zauckauh kanmei nunc ta asai kaniw tuang academy rui felicitation program langlou kan the. Felicitation program khou tei Dr. L Angshim rui chief guest swna kazauhlou kan e. Kumna TP Ihiuliu, Principal, Christian Heritage Institute, Gong Champamei, Principal, Trinity Public School, khatni Hujuwang Panmei, Principal, Christian Grammar School, kaniw rui ni guang kazauhlou kan e. Dr. L Angshim Dansawa, Deputy Commissioner Tamenglong rui NEET exam khou zauckauh kanmei nunc ta thuanc riulou kan e. NEET exam khang karam bammei guay rui latrik pahmei na ramhna strategy ni thay khang nai e twna sa kan e. Medical profession hei mansei ta simrui swmei taanv daic liangmei e twna sa kan e. Kamei doctor akhat swna taanv talou kanmei khou mansei panty kalou kanmei tei kumna baihmei lungning khou pianmei mak ge twna sa kan e. Deputy Commissioner Tamenglong tei rui nchamna nunc guay khou mansei tei nzian thaymei doctor sw o twna katiulou kan e. Mansei azuh rui medical professions khou ncham ni san nchamlouna kaniw tuang district khou han guang dat khang aliuhna bammei azuh nai e, mi kumhmei tei swlou riu twna sa kan e. Experts medical practitioners swmei ganv khou Tamenglong khou equipment mak ge, hamhmei thei facilities rau e twna kaidai nunc khou na taanv taanv nimei za hei swlou riu. Kaidai nunc khou ta khang suang nangniw ta aniu tuang district khou kage nai diang puni, nangniw ta puanloumei bam khou han guang datna mansei guay tuang simrui sw ni twmei lungning tei thu amuh riu twna sa kan e. Taanv ranvna taanna Ravguangc khou katgutlouna karam o twna katiulou kan e. Kaniw rui karam nimei khou hei kukmei azuh ariu puni de twmei kakhan rey o. Kummei thei nangniw kukmei ariumei ganv khou rui ngam puni twna sa kan e. Nangniw rui tatloumei bam guay khou nangniw tuang district zanc phungna tat ru, kumna asai zauckauhmei rui ganv gaymei ganv suangna kumna nangniw rui karamhmei guay khou tei zauckauhmei sw diu twna Deputy Commissioner Tamenglong rui katiulou kan e. Gong Champamei, Principal, Trinity Public School rui Head Start Academy kasiamh thau kanmei Karim Gailiu R Panmei, IITians khatni katuang staff guay ta thuanc kumei ndauh kan e. Nangniw tuang motto khou Shaping Young Minds twmei kumna chabuan tuang career ta kasiamhlou bammei khang ta thuanc ku e twna sa kan e. TP Ihiuliu, Principal, CHI rui IIT tuang lam khou sana IITians ti hei mansei guay rui ningchui e. IIT rui Indiamei zanc nganvna kandih kapang thangc phungc tat bam tuang e. Tiki asai Head Start Academy tuang founder Karim Gailiu R Panmei rui kapang thangc taanv daih daihmei ta kalouna aniu tuang district ta kasiamhlou nina guang dat bammei khang ta thuanc kumei ndauh kan e. Hujuwang Panmei, Principal, CGS rui aniu hei kapang patmei ganv khou language lat tuang problems mpeyna nai e tiki class 10 luaina class 11 le 12 tat kai bam khou Head Start Academy khou aniu lat khou rui concept hei nthanna kapang patmei ganv khou mpeyna kathay gaymei tei nai puni the twna sa kan e. NEET khou zauckauh kanmei nunc tei Dorcas Ngaumei score 550, PR Kungchuiliu score 421, Gaychuiliu Panmei, Meithailiu Kamei, Zian Panmei, Ratingiliu Panmei khatni Giangreiliu Gangmei e. Prime Minister Narendra Modi rui Manipur tuang issue lam khou lunghlou makna bammei ti hei Assam Congress leader khatni Jorhat constituency tuang Lok Sabha MP Gaurav Gogoi rui pian makmei ndauh kan the. Gaurav Gogoi theilayna RSS Chief Mohan Bhagwat tuang lat ta PM Modi rui chumak kumna bam e twna sa kan e. RSS Chief Mohan rui June tarik 10 khou tei election khou lunghlou makna Manipur tuang latlu hei chuzaenghmei phungc guang rey khang sa kan tuang e. Manipur khou chuzaenghmei nai datmei ta tingkum khat khwan guang tang kan the kumna Manipur khou chuzaenghmei nai dat khang karamhmei hei priority khou lou khang RSS Chief rui zaenghuay kan tuang e. RSS Chief tuang lat bam ti hei PM Modi rui ramh khatna khang sini kakhatlou makna bam e twna Assam Congress MP Gaurav Gogoi rui sa kan e. PM Modi rui Manipur lam khou thau swlou makna law enforcement agencies nunc ta sinswna Indian Constitution ti hei kalai khang sw bam e twna sa kan e. Opposition leaders khatni former Manipur Chief Minister Okram Ibobi Singh rui Chief Minister N Biren Singh tuang lat bam ta pian makmei ndauh kan the. Ibobi theilayna ndauh Congress Party ta separate administration demand lam khou khuay ti bammei hei guang tang makmei lat bam de twna pian makmei ndauh kan e. CM advance convoy ta ambush sw kanmei khou Ibobi rui security tuang guang tang makmei khou rui pat kan tuang e. Manipur administration tuang howduh makmei khou rui pat kan tuang e. Jiribam khou latlu naimei zaeng rui Manipurmei nunc ta Cachar District, Assam thangc thau gan bammei hei ni guang tang makmei taanv de twna sa kan e. Ibobi Singh theilayna Congress rui Kukis demand ta machuang kanmei tuang mak ge kumna Congress rui Manipur's territorial integrity swbak mak khang taanv ranna taanc guang kan tuang e twna sa kan e. District Administration Tamenglong rui asai Tamenglong Bazar dang khou lungc bammei nunc rui chang tin kai khatni dukan taanc ana bammei nunc ta evict swna taanv taanc kei kan the. Eviction drive khou tei Deputy Commissioner, SDO, police officials khatni public leaders azuh rui tat kazauhlou kan e. Tamenglong Bazar chang eviction tat kei kanmei khou public leaders azuh rui District Administration ta thuanckumei ndauh kan e. Kerala tuang MP Suresh Gopi rui Narendra Modi led government tuang Union Minister of States khang Sunday nung oath laa kanmei tang kamei film projects khang kataanv tinmei zaeng rui MOS khou rui ntha kan ni the twna sa kan the. Gopi hei Malayalam film khou leading actor swna bam tuang e, kumna kamei Bharatiya Janata Party tuang MP reymei swna tat kanmei Lok Sabha khou tei rui kadahlou kan tuang e. BJP party leaders theilayna Gopi rui Cabinet Ministers hamhmei thei Ministers of State khang kadahlou pung e twna lwmgay bam tuang e twna sa kan e. Tiki Gopi rui kamei Cabinet post kahaw kanmei tuang mak ge twna sa kan e. Duimei cham, COCOMI Women's Wings rui MLAs khatni ministers nunc ta Jiribam gutna kage naimei zauc tat khang demand sw kan the. Meipui nunc tei rui protest tat kaina Information and Public Relations Minister Dr. Sapam Ranjan Singh kai Lamphel khou gutna Manipur tuang latlu luailou khang demand sw kan the. Cham nzatmei kahaw e. The Gaanphiu Mail cham che nzan khang hawkers kahaw e. Thowkumhmei lungning nthanna nzatlou diumei nai e thei The Gaanphiu Mail office khou guangna kachulou nuh e, kumna git hei kabangc khou tiiloumei number khou alamlou nuh e. Subscription Managers, The Gaanphiu Mail, contact number 9612535794. Tamenglong tingnai luan. Twn ngaibu tarik 12. Lauthuan kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 13. Lauthuan ting parey nuh e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. The Gaanphiu Mail khou cham khatni advertisement swlou nimei kaguay rui 9873658872 khou alamlou nuh e. Khatni subscription swlou nimei guay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.